Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan lôn. Nyan, nyoe rumoh nyang keu seulanjut jih. Rumoh Umi Khadijah. Umi Khadijah nyoe, gobnyan udeb sidroe di rumoh nyoe, dan na aneuk gobnyan dua droe, nyang saat nyoe hana lé beusama gobnyan. Deungon kondisi rumoh nyang lagée meunoe. Nyan. Ha. Nyoe kondisi rumoh. Ha, nyoe jeuet neukalon. Nyan. Nyoe nyang keu seulanjut jih. Nyoe keuleumbu beliau. Ya, nyoe dinding dan nyoe tulak angén, nyan ubong. Nyan neukalon. Ya. Uroe nyoe penelusuran khusus nyang di bawah, nyang hana soe tem peureumeun, nyang hana data. Ya, rakan lôn, rakan FB, sahabat FB, Lembaga Peduli Duafa, PSM, dan lembaga-lembaga lain. Nyoe jeuet neukalon, syedara meutuwah, kondisi masyarakat geutanyoe, kondisi duafa geutanyoe nyang na di tanoh Aceh, khusus jih Aceh Utara. Ha, jadi berbagai macam nyang tatelusuri uroe nyoe jeuet takalon sama-sama. Ha, nek nyoe meunyoe dalam keuadaan ujeuen, payah jak éh u rumoh teutangga. Karena nyoe sangat luar biasa kondisi gobnyan. Ci neupuka mi lôn nak kalon putra uroe nyoe na neutagun. Nyan putra yuk nyan mi. Nyoe bu droeneuh mi. Ci neupuka mi. Neubuka ju mi hana buku. Ha. Meu'ah hana, meu'ah mi beuh. Ha, ci neubuka nyang tutôp yub nyan putra mi. Nyang yub eumpang nyan. Hana sapeue pi, nyoe bu mi ya. Nyan. Nyoe neubuka ju mi siat. Nyan. Nyoe syedara lôn, nyoe bukan konsep. Ini fakta nyang kamoe troh jinoe. Eungkôt pat neugom mi? Hana eungkôt. Ha? Pat teuh neugom eungkôt? Saboh. Ha? Nyang kubloe saboh bunoe. Nya. Nya rakan-rakan, nyoe teumpat geumagun. Nyan. Nyoe rak pingan. Ha, nyoe panteue bak geusantai. Deungon usia gobnyan nyang ka tuha, nyoe teumpat geuéh gobnyan. Ha. Ya, neukalon sama-sama rakan meutuwah. Ya. Kita harapkan kepada rekan-rekan babandum, nyang na bak Bappeda, nyang na bak pemerintahan daerah, nyoe jeuet neuprioritaskan keu nek nyoe. Ka hana tapeugét barô kiban cara tapeugét beubèk tireh geulé. Ya, gobnyan jinoe udeb sidroe, nyan neukalon. Nyan syedara meutuwah. Nah, nyoe ubong rumoh. Ya, meunyoe na rakan-rakan lôn nyang beuseudia untuk tabantu nek nyoe, mari geutanyoe galang dana sama-sama. Tarehat ubong mantong nak jeuet geuduek. Sayang gobnyan. Ya. Mi, peue na harapan droeneuh keupada peumeurintah daerah, Mi? Hana peue pih. Ha? Hana peue pih. Siji peue hana neuharapkan bantuan, bri bantu droeneuh atawa kiban? Lakée han ibi. Han ibi teuh lakée. Ka keuh beuon lakée-lakée lé. Beuon lakée lé, peugah ureuëng kaya, aneuk ku pih hana sajan ku. Oh, nan. Sehingga droeneuh geukategorikan kaya kiban muphom jih? Hom. Atau pi kadang beutôi. Na tanoh wak taboh padé, na lampôh wak taduek biôk. Oh, meunan. Berarti nyan ka jianggab kaya. Berarti na tanoh bak neuduek biôk, na blang, padub mah na blang? Dua gupang. Dua gupang. Ha? Limong gupang. Limong gupang. Peugala dua gupang. Keupeue neupeugala dua gupang? Oh, ya, buat rumoh nyoe. Oh, berarti nyoe pernah neupeugala blang, neupeugét rumoh nyoe baroe jih. Neupeugala dua gupang, tinggai lhèe gupang. Oh, meunan nah. Berarti na blang limong gupang. Berarti limong gupang ka dianggap kaya. Oh, meunan nah. Göt rakan lôn, nek nyoe PKH na meurumpok droeneuh? Hana. Hana teupeu pih. Hana teupeu pih. Bèk, bèk ju. Lôn tanyong bak nek nyoe, PKH na meurumpok droeneuh? Hana, sapeue tan. Kartu-kartu peue-peue laén na? Na. Na. Hana. Kartu peue? Hana. Hana. Oh. Nyoe keuh nyoe rakan, Ibnu, itulah Ibnu ya zakat atau santunan dari pegadaian. Ini kita harapkan supaya ini bisa kita salurkan untuk saudara kita yang kita lihat pada sore hari ini. Harapan Ibnu ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.